Shóngshø̀ng we nvmchv̀ng rì dìní rø dø we gvray dvbù mòngkà nø Luka lèga 11 tut 42 kèní 46 høq íe. Namaq Fariserì nø mèhøt longnønge, kadø íe wani namaqí nø bv̀nzì gø zøngløm nvng shvgo shvbàn angpv́npv̀n 10 wur tiq wur lòng nø gvray gvsvng kaq shèrúngánøng we døngman dø dvrálv́m nvng gvray gvsvng shóngnøt dvrá svng nø nvrø nvrá namaqí nale bǿshà í we warì gø màshvrúngshaq mènàlénøng døni yarì mv̀ng namaq cv́n dǿng rà we íe vl we. Weyv́ng kèní dvrá kàcì vrūshú tiq pèí gø vtá nò nø ang svng, svra pèá, nà yadø èshøn we nø nøngmaq svng gø mèyv́m késhà we laq í nìnø vl we. Yesuí nø dvrá kàcì vrūshúrì namaq gø mèhøt longnønge, kadø íe wani namaqí vsvng kaq rí dvshà we døngjá shvrínøng we namaq nø dè wulhvm tiqhv́m í gø døngjá werì svng mènàkoqnøng vnø Yesuí taq nø mòngkà kaq nøngmaq taq lúnshì we íe. Yan mòngkà kaq nøngmaq dvdvm we rvtø̀ taq gvrayí mv́n yv̀ngà rvgaq dvrèrì nvng ya rvgaq rì shvngbe kaq nøngmaq shóngshì we tvrà mvré zà we angmaq kaq vcung we mvré zà nø taqkèní gvrayí mv́n yv̀ngà tvrà rì shvngbe kaq shóngnøt taqkèní nøngmaq yv́ng we tvrà, láng we tvrà, vcung we tvrà gø vpǿ we tvrà íe. We mvdv̀m nø gvrayí mv́n yv̀ngà dvrèrì shvngbe taqkèní vsvng gvrayó ang cǿngcè í we vsvng rì kaq nøngmaq shóngshì we tvrà nø téwa vpǿe. Wamekaq ya mòngkà taqkèní dvdvm lúnshì we tvrà íe. Fariserì nø kàruru mvdòrì nvng Fariserì nø màpø̄ we tvrà rì kaq nø gvray kaq oqá wa nø vpǿ tvng we dvrè dø angmaqí nø gvray kaq zíò tvrà íe. Inìgø vpǿ tvng we tvrà í we dvshà mvhøt í we dvshà mvré í we vsvng rì kaq dvrá dø nøngmaq angmaqí yv́nglv́m vcunglv́m dvrá dø shóngshìlv́m dvshà mvré í we vsvng rì kaq mvré zàlv́m wa we téwa vpø̄ we tvrà rì kaq nø angmaqí nø vyáò wa kaq í we rvtnø Yesuí namaq nø mèhøt longnønge wa nø sønò tvrà íe. Nøngmaq vnvm vchvng rì kaq dvshà mvhøt í we dvshà mvré í we vsvng rì kaq gvray shóngnøt taqkèní nøngmaq tiq gø nvng tiq gø vjú røt dvbangò dvrèrì taqkèní dvbangò nìnggø̀n zíò angmaq kaq zv́m vtvng we shvla we bv̀nlì zíò dvrè tiq meme zíò angmaq kaq tì tiq koq shvaqò wedø í we dvshà mvhøt dvshà mvré í we bv̀nlì rì shvngbe nø gvray mv́ldv̀m nø zv́m vtvng we ínìgø gvray mv́ldv̀m nø té tvng we tvrà rì mv̀ng íe. Wamekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vsvng kaq nøngmaq waò tvrà rì shvngbe nø nøngmaq nøtrø̀m taqkèní shvlá tvng we nøtrø̀m taqkèní shvlá tvng we bv̀nlì taqkèní vsvng kaq waò tvrà zíò tvrà dvbangò tvrà íe. Werì shvngbe nø gvrayó mvré zànøt kaq nøngmaq dvtan lóng we tvrà rì íe. Wedø gvrayó mvré zànøt kaq jø̀ngjǿng nøtrø̀m taqkèní dvtanlv́m dvpvt mv̀ng Fariserì nvng kàruru mvdòrì nø dvrá kàcì vrū mvdòrì nø angmaqí vnàò we rvtnø Yesuí angmaq kaq namaq nø mèhøt longnønge wa nø sønò kà íe. Nøngmaq gvrayó ang cǿngcèrì kv́mshì we ang cǿngcèrì gø vrv̀m nø kadvgvp ínìgø gvrayó shóngnøt dvrá í we vnvm vchvng rì kaq nøngmaq angrì angrvp tiqchø̀m rvp vsvng rì kaq gø téwa nø dvshà mvhøt í we dvshà mvré í we rì kaq tì tiq koq gvray bø̀ng vdùng taqkèní shvaqò tiqhv́ncè angmaq kaq Yesu bø̀ng vdùng taqkèní dvbangò wa we tvrà rì shvngbe nø gvray mv́ldv̀m vpǿ we ìshut ìgv̀n lún we tvrà rì íe. Wamekaq ya mòngkà taqkèní dvdvm lúnshà íe shvngbe kaq oqá.